Bendigeidfran fab Llyr, a oedd frenin cronaw Caerynnys hon ac arferchaw Gogoron Llundain. A phryn hawngwaith roedd yn harlech yn ardudwy, yn llys iddaw. Geiriau cyfarwydd, falle? Ond be di'r cyswllt rhwng y geiriau hynny ar, wel, y tŷ ysblennydd dych chi'n ei weld o'ch blaen heddiw yn y fan yma? Wel, yn ôl y 1919, pan drosglwyddwyd casgliad llawysgrifa o'r plasty yma o Beniarth y Meirionnydd i'r Llyfrgell Genedlaethol newydd, roedd pobl eisoes yn eitha cyfarwydd a chynnwys y casgliad o lawysgrifa, a hynny oherwydd fod J. Gwynogfryn Evans wedi mynd ati i restru i cynnwys nhw mewn catalog rhyw 10 mlynedd ynghynt. Roedd Gwynogfryn wedi gwneud cymwynas arall trwy gyhoeddi cynnwys dau o'r prif drosora, Llyfr Du Caerfyrddin a Llyfr Taliesin, mewn facsimilia hardd, ond yn rhoi i'r mwyaf breintiedig y gallu i weld beth oedd cynnwys y llawysgrifa. Roedd ysgolheigion wedi tueddu i anwybyddu un trysor yn arbennig yn y plasty, a hynny hyd at ryw 2 flynedd cyn i'r llawysgrifa gael ei trosglwyddo o Beniarth i Aberystwyth. A'r trysor hwnnw ydy'r un yr ydw i yn mynd i aros efo fo ychydig heddiw, sef Llyfr Gwyn Rhydderch. A'r geiriau cyfarwydd, wrth gwrs, ar y dechrau yn dod o un o bedair cainc y Mabinogi. Achos Llyfr Gwyn, fel y gwyddoch chi, yw, wel, cadwrfa y fersiwn gyflawn gynharaf o bedair cainc y Mabinogi yn chwedla brodorol. Ymlaen at y Llyfr Gwyn, felly. A dyma Lyfr Gwyn Rhydderch yn ei holl ogoniant. Ond hold on, meddwch chi, nid un llyfr sydd yma, ond 2. Be sy'n mynd ymlaen? Wel, mae'n wir dweud, o fynd yn ôl i 1919, mae un gyfrol o Lyfr Gwyn Rhydderch ddoth i'r Llyfrgell Genedlaethol y bryd hynny. Ond fe aeth y llyfrgell ati yn nechrau'r ail ryfel byd i ail rwymo'r gyfrol honno yn 2. A dyna beth sydd o'ch blaen chi rŵan. Nawr, pam y gwneithbwyd hynny? Wel, ystyriwch drwch Llyfr Gwyn Rhydderch fel un gyfrol. Mae'r dail i gyd ar femrwn, mi fydda yna gloria ar y dail, a mi fydda hi fel bricsen o gyfrol. Ac i'w defnyddio hi a'i harddangos hi'n gyson, mi fydda'r rhwymiad hwnnw mae gen ei ofn wedi datgymalu gyda'r amser. Felly, cam naturiol efallai oedd mynd ati i ail rwymo'r gyfrol yn 2. Cyn i mi fanylu am y cynnwys, mae eisiau ni sortio'r enw na'n does. Pam Llyfr Gwyn a pham Llyfr Gwyn Rhydderch? Wel, na ni ddechrau efo'r lliw. Fe ddechreuwyd galw'r gyfrol yn Wyn erbyn diwedd yr unfed ganrif ar 15 oes Elizabeth y Gynta, a hynny yn syml iawn oherwydd lliw y memrwn oedd yn gorchuddio cloria'r gyfrol. Dyna'r esboniad ar bob Llyfr Du, bob Llyfr Coch, bob Llyfr Melyn, bob Llyfr Gwyrdd Ia a lliwiau eraill yn hanes ein llyfrgellodd a'n diwylliant ni. Da chi'n galw cyfrol yn ôl y clawr allanol. Mewn cyfnod panodd unrhyw lyfr yn brin ac yn drosor, a phan nad oedd na deitla amlwg ar gyfrolau, fel y gwelwch chi Lyfr Gwyn Rhydderch ar y maengefn heddiw, anghofiwch am hynny, doedd hynny ddim yn bod yn y gorffennol. Yr unig ffordd i wahaniaethu rhwng gwahanol lyfrau oedd trwy gyfeirio at liw y cloria. Fe allech chi yn hawdd felly fod wedi cyfeirio at eich silffodd a chyfeirio at eich Llyfr Gwyn, eich Llyfr Du, eich Llyfr Coch. A mi fydda hynny'n hen ddigon i wahaniaethu un gyfrol oddi wrth y llall pan oedd na gynlleied o gyfrolau ar eich silffodd chi beth bynnag. Oedd gan Rhydderch lawysgrifa mewn cloria o liwiau eraill sydd yn fater arall?
Oedd ganddo fo lyfr di, llyfr di rhyddech. Oedd ganddo fo lyfr coch, llyfr coch, coch rhyddech. Da ni ddim yn gwybod. Y cwestiwn nesaf, wrth gwrs, ydy pwy oedd rhyddech yna. Eto, da ni'n mynd i ddychwelyd i ddiwedd yr unfed ganrif ar bymtheg yn ôl i oes Elizabeth y gynta. Gan sylwi, nad dim ond llyfr gwyn rhyddech oedd enw'r gyfrol bryd hynny. Ond mae yna gyfeiriadau at y gyfrol fel llyfr gwyn i'r rhyddech. Nawr, mae Daniel Hughes yn prif arbenigwr ni ar lawysgrifau Cymraeg ar un sydd wedi ysgrifennu fwyaf ar lyfr gwyn rhyddech yn awgrymu falle bod llyfr gwyn i'r rhyddech yn ysgrifenedig ar y pryd ar y clawr o bosibl neu o fewn y cloria. Mae'r cloria hynny wedi hen i blannu, wyddon ni ddim. Mae ymchwil Daniel yn benna wedi dangos i ni mae rhyddech ab Ieuan Llwyd oedd y rhyddech. Gŵr o barc y rhyddech ger Llangeitho yma yng Ngheredigion. Nawr, pwy oedd yr rhyddech yma? Wel, mae'n uchelwr o'r cyfnod, gŵr oedd yn arbenigo yn y gyfraith gweinyddwr lleol, a dyn fi o farw yn ystod 90 y bedwaredd ganrif ar ddeg, rhyw bryd rhwng tua 1390 a 1399, ie, ar droswy gwrthryfel Owain Glyndŵr. Roedd o yn dod o dras arbennig iawn. I dad o, Ieuan, yn rhoi lloches a nawdd i Dafydd ap Gwilyn. Fe oedd yn berchenog hefyd ar lawysgrif Hendrik Adredd, un arall o'n trysorau llawysgrifol pwysig ni. Roedd mab rhyddech wedi yn Ieuan a rhyddech ei hun yn fardd. Dyna beti pedigri diwylliannol campus. A dwi'n siŵr tasaf yn mynychu'r Steddfod Genedlaethol y byddaf yn eistedd yn y Babell Len drwy'r wsos. Mae'n eitha naturiol felly i gofyn. Pwy sydd wedi rhoi llaw ysgrif o ryddiaeth Gymraeg i rhyddech yn ystod y bedwaredd ganrif ar ddeg? Rywun yn amlwg oedd yn meddwl y bydda'r rhyddech yn gwerthawrogi'r cynnwys. Pwy? Wel, i'w driol cael rhyw fath o ateb i'r cwestiwn yna, mae'n rhaid i ni edrych ar y cynnwys. Nid ar y testuna i hunan sydd yn y gyfrol, ond ar yr unigolion sy'n sgwennu y testuna hynny. Nawr, mae Daniel Hughes eto, a mawr yw ein diolch iddo fo, mae wedi dangos bod yna o leia 5 o unigolion yn ysgrifennu yn y llyfr gwyn. 5 o fynaich, 5 o wir eglwysig yn sicr. Mae'r 5 yn sgwennu yn y ddwy gyfrol felly. Maen nhw'n sgwennu tua canol y bedwaredd ganrif ar ddeg, tua 1350. A hithan gyfnod, cofiwch, pan oedd y pla di yn sgubo trwy Gymru ac yn lleihau y boblogaeth yn ddirfawr. Nawr, y fynachlog nesaf at barc yr rhyddech, rhyw gwta 10 milltir o bosibl, oedd strata Florida, neu Ystrad Fflur. Da ni gyd yn gyfarwydd gyda'r bwa arbennig yma ym mynachlog Ystrad Fflur. A tua'r un cyfnod ag ysgwenwyd y llyfr gwyn, y claddwyd Dafydd ap Gwilym yma yn Ystrad Fflur. Ac ar ôl i farw fo, y dylanwad mawr ar yr abati yn ystod ail hanner y cyfnod y bedwar y ganrif ar ddeg, oedd yr abad Llywelyn Fychan ap Llywelyn, cyfoeswr i Rydderch ab Ieuan a noddwr beirdd eto. Un peth arall am Rydderch, roedd yn gallu olrhain i dras yn ôl at yr Arglwydd Rhys, sef sefydlydd Ystrad Fflur, a dyna gyswllt arall posibl rhyngtho fo ar fynachlog arbennig yma. Nawr, mae arlliw o weithdu neu sgriptoriwm Ystrad Fflur ar lyfr gwyn Rhyddech, a mae hi'n ddigon posibl fod yn fynachlog yn achlysurol yn unain anrhegu uchelwyr dylanwadol lleol gyda cynnyrch y fynachlog, boed hynny yn nwyddau o rhyw fath, neu hyd yn oed yn lawysgrifau, neu wrth gwrs i bod nhw yn barod i werthu cynnyrch y fynachlog i uchelwr lleol. Wyddon ni ddim beth yw'r cefndir, wyddon ni ddim chwaith beth oedd enwau y mynaich a fi'n ysgrifennu cynnwys y gyfrol, ond mae'n bosib adnabod un ohonyn nhw trwy gyfrwng i law ysgrifen. Gaech cyflwyno chi
un ohonyn nhw. Mae law yn ymddangos yn llawysgrif Peniarth 5, sef un hanner o Lyfr Gwyn Rhydderch, rhan gynta. Gaech cyflwyno chi i rhyn mae Daniel yn iawn law B. Llaw B y llawysgrif, neb llai na anchor rhan ddewi brefi. Nawr, meidwy oedd hwnnw, sydd yn datgan yn glir ar ddiwedd un llawysgrif, llawysgrif sy'n bellach yng Ngholeg Iesu Rhydychen, i fod o wedi sgwennu llawysgrif honno ar gyfer Gruffydd ap Llywelyn ap Philip ap Traheirn o Gantre Mawr Sir Gaerfyrddin, a hynny, a mae o'n nodi'r dyddiad ym 1346. Dyma anchor Llanddewi Brefi. Nawr, yn y llawysgrif hon, yn Llyfr Gwyn Rhydderch, mae o'n ysgrifennu adran fechan o'r llawysgrif o destunau crefyddol gan gynnwys yn yr achos yma Purdan Padrig. Nawr, a fe welwch chi'r pi fawr ar ddechrau'r chwedl yn y top ar y chwith yna. Dyma anchor Llanddewi Brefi. Mae o'n cyfrannu at y cywaith, at waith y pimp sy'n mynd ati i sgwennu Llyfr Gwyn Rhydderch. Nawr, oedd wedi dychwelyd o Llanddewi Brefi i Ystrad Fflur er mwyn cyfrannu at y prosiect yma? Da ni'm yn gwybod. Mae'n bosib wrth gwrs fod cydiadau o'r Llyfr Gwyn wedi mynd at y fo iddo fo gael ysgrifennu yn ei neilltuolrwydd yn Llanddewi Brefi. Wyddon ni ddim, ond mae o'n gwestiwn diddorol yn dydy. Nawr bod ni wedi adnabod un o'r mynaich fel anchor, fel meidwy. Yr argraff da ni'n gael ydi, fel ydw i wedi dweud, bod Llyfr Gwyn yn cynrychioli sgriptoriwm Ystrad Fflur, gorau'r sgriptoriwm hwnnw, tua 1350. Mae'r mynaich na yn ymateb i orchymyn neu i gomisiwn i ddarparu beth, wel, i ddarparu blodeugerdd o lenyddiaeth Gymraeg, o ryddiaeth Gymraeg, ar gyfer lleigwr diwylliedig lleol. I wneud hynny, roedd yn rhaid dewis a dethol yn ofalus. A rwan, dyn ni'n dod at cwestiwn cynnwys Llyfr Gwyn Rhydderch. Mae'r sleid yma yn dangos ychydig o'r testuna sydd yn ymddangos yn y gwaith terfynol, yn y ddwy gyfrol, Peniarth 5 a Peniarth 4. A mae'r rhaid i ni gofio fod yn trefn ni o edrych ar y llawysgrif yn wahanol iawn i'r drefn wreiddiol. Peniarth 5 ydy'r rhan gyntaf, a Peniarth 4 sy'n cynnwys 4 cainc y Mabinogi ydy'r ail. Dyna ddod â ni at un o'r gwahaniaethau pennaf rhyngthyn ni a'n hynafiaid efallai ynda. Mae nhw'n dechrau'r llawysgrif gyda'r testuna pwysicaf yn ei golwg nhw, sef yr rhai crefyddol, yn bennaf yn gyfieithiadau i'r Gymraeg o destuna Lladin. Yn ei misg, mae yna destuna o apocryffa, Buched Mair, Buched Catrin, storia Adda, hanes Elen yn darganfod y groes, ac fel da ni newydd weld, Purdan Padrig. Wedi'r testuna crefyddol, mae yna chydig o destuna seciwlar wedyn fel Cân Rolant ac y storia Bawnd o Hamtwn. A dyna ddiwedd rhan gyntaf llawysgrif. Nawr, mae'r ail rhan Peniarth 4, yr un mwyaf cyfarwydd i ni os bosib, yn dechrau gyda gwaith yr hyn mae Daniel yn iawn nhw'n llaw D. A llaw D ydy yr un pwysig. Mae o'n cychwyn efo ei waith gyda pedair cainc y Mabinogi. Pwyll, Branwen, Manawydan a Math. Mae o'n mynd ymlaen wedyn trwy'r chwedlau eraill ac yn gorffen ac yn cyrraedd uchafbwynt mawr gyda testun Culhwch ag Olwen. Nawr, mae Daniel Hughes fel rhan o'i ddehongliad o lawysgrif Llyfr Gwyn Rhydderch wedi dangos elfen o gydweithio rhwng mynach llaw D a mynach llaw E yn y llawysgrif. A mae wedi dangos hefyd bod hi'n bosibl mae D oedd y golygydd oedd yn dod â gwaith pawb arall at ei gilydd. O bosib bod o goruchwylio, ond yn sicr i fod o'n creu y gyfrol derfynol. Pwy oedd D? Wel, da ni ddim yn gwybod. Ond dyma i chi i lawysgrifennu. Mae o'n ysgrifennu yma, a sylwch ar ddau beth yma, sylwch ar ymyl y ddalen na wedi cael ei chropio yn dyn iawn. Hynny oherwydd yr ail rwymo a fi dros y blynyddoedd gyda llaw. Felly, da ni'n lwcus iawn bod na nifer, wel, bod na ran o'r testun ddim wedi cael ei colli wrth yr ymyl. Sylwch ar beth arall wedyn. Mae o'n dechrau yma yr ail gainc, chwedl Branwen ferch Lur. Stori ryfeddol honno sy'n dechrau ar y graig yn Harlech. Da ni'n mynd dros gefn Bendigeidfran i'r Iwerddon. Da ni'n gorffan y stori yng Ngwales a thori pen y cawr a'i gladdu yn y Gwynfryn yn Llundain. Nawr,
mae'r chwedl yn dechrau gyda bu fawr am Bendigeidfran yn y fan yma. Mae yna lot o bobl yn siomedig iawn yn y cynnwys. Maen nhw'n disgwyl bod yna ddarluniau hyfryd yn mynd i fod yn y llawysgrif yma. Yn anffodus, doedd na ddim Margaret Jones yng nghanol y 40 ganrif ar ddeg i ddarlunio straeon sydd yn Llyfr Gwyn Rhydderch. A'r unig beth gewch chi weithiau dorri ar undonedd y testun ydy ambell i blif lythyren a ryw linell goch. A dyma sydd yn yr achos yma ar ddechrau yr ail gainc. Cofiwch chi, mae'n bosib nad addurn oedd prif ddileit Rhydderch ab Ieuan. Mae'n gwestiwn gyda llaw oedd o'n gallu darllen o gwbl. Wyddon i ddim. Un peth sydd yn sicr ydy i fod o'n gallu dweud wrth i berthnasau a'i gymdogion a'i gydnabod bod gyno fo drysor go special ar ei ilwyd, sef y casgliad gorau o bosibl o ryddiaeth Gymraeg ysgrifenedig i gyfnod. Roedd o'n rhoi statws iddo fan dde, a'r cyfan rhwng cloria un gyfrol. Ia, da ni'n mynd yn ôl at y busnes un gyfrol yna eto. Un gyfrol. Fe ddatgymalodd rhwymiad gwreiddiol y llawysgrif. Erbyn iddi ddod i feddiant Robert Vaughan o Hengwrt yn ystod yr ail ganrif ar 15, mae o'n mynd ati i hail rwymo hi'n ddwy gyfrol. Ganrifoedd wedyn, pan ddoth i feddiant WWE Wyn ym Mhlasty Penarth, fe aeth o ati i hail rwymo hi eto yn un gyfrol. A dyna Nina yn y Llyfrgell Genedlaethol yn mynd ati i'w rhannu hi eto yn ddwy gyfrol ar ddechrau'r ail ryfel byd. Does dim ond sawl cyfrol sydd yna. Mae'n drysor sy'n parhau i ysbrydoli yn union fel y gybu o bosibl yn ysbrydoli ac yn diddannu reilwyd honno ym Mharc Rhydderch. Ie, dros 600 mlynedd yn ôl.